Txuas ntxiv ntawm no yuav hais ib zaj kwv huam, piav txog zaj kwv huam muaj ib tug hluas nraug hu ua Nuj Ntxiag, tus hluas nkauj hu ua Paj Ntshis. Nkawd txoj kev sib nco vim qhov Nuj Ntxiag mas yog ib tug thawj tub rog. Nuj Ntxiag yog ib tug thawj tub rog ces Nuj Ntxiag tham tau Paj Ntshis. Txoj kev sib nco ntawm no nkawd ob leeg sib nco tshaj plaws li. Tsis mus los lub teb lub chaw ua tsov ua rog, tej nom tej tswv kom mus lawm, mus los zoo siab dai dhuav rov tom qab tshuav Paj Ntshis nyob. Nuj Ntxiag hais rau Paj Ntshis hais tias, Paj Ntshis, zaum no kuv mus lawm, kav tsov kev rog yog kev sib puas txoj sia, es yog kuv mus paub hnub mus tsis paub hnub los, xyov kuv yuav mus hnub twg los hnub twg los kuv kuj tsis paub. Kuv mus lawm koj nco kuv ne, nco zoo li cas no? Paj Ntshis hais rau Nuj Ntxiag hais tias, Nuj Ntxiag, koj lawm ces txoj kev kuv nco koj mas nco npaum nkaus li nqaij daig hniav ntag. Thaum twg koj mus noj nqaij, yog nqaij daig koj hniav los yog koj tseem nyob tau ua twj ywm thiab ces kuv nco koj ces nco npaum li ntawd los mas nco lub qawv rau hauv lub siab npaum nkaus li nqaij daig hniav. Dig tsis tau qhov nqaij ntawd hauv tus kaus hniav tseem daig nyob hauv lawm ces yeej mob lub qawv lub siab li ntawd los mas. Yog thaum twg uas dig tau kiag hauv lawm ces txoj kev mob lub siab thiab nco koj thiaj li ploj los mas. Ho koj nco kuv ne, nco li cas no? Ub, Paj Ntshis, kuv mus mas kuv nco koj mas nco tag puas tsav puas yam. Nco koj lub suab luag, nco koj lub qhov ncauj, nco koj lub xub ntiag, saib tom nraub qaum tuaj, nco koj lub me pob tw, me nraub qaum. Lub me nraub qaum mas ua ua lam oo. Ntawm koj tus kheej ces kuv yeej nco tag nrho txhua yam li, tsis tshuav ib yam kuv tsis nco li lawm. Kuv saib koj tej tes tej taw los nco tag npaum, saib koj lub ntsej muag, koj tej me plaub hau los zoo nkauj tag nrho li lawm. Yog nco koj npaum li no, yuav li cas mus? Tsis mus los nyob rau luag tej nom tej tswv hauj lwm luag txib kom mus lawm ces thiaj li ua ib siab mus. Kuv yog ib tug tub khiav yeej tsis dim li. Yog qhov dim ces yog qhov tuag lawm thiaj dim xwb thiaj tsis tau ua xwb, yog tseem ua neej nyob ces yeej kawg yuav tau mus ua kev nom kev tswv lawm. Ces nim no Paj Ntshis hais tias, Nuj Ntxiag, es koj txawm yuav mus tiag tiag li ntag los? Nuj Ntxiag thiaj teb hais tias, Txawm yog li ko tiag, thiaj li tsis pom qab yuav hais los twg thiaj kom koj xav seb yuav ua tau txog twg ces ua kiag txoj ntawd pab kuv los mas. Txoj kuv yuav ua pab koj, kuv yuav ua pab koj xwb mas Nuj Ntxiag. Paj Ntshis hais tias, Nuj Ntxiag, koj mus lawm ces kuv taws tswv ciab paj ntoo thov lub ntuj thov lub teb pov hwm koj kom mus txog chaw los txog tsev, rov qab pom thiab tau nrog koj ua ke dua. Mus tod lawm ces zoo li dej uas sib ntov. Lawv yeej hais tias nej mus nyob pem tshav nkoj tod, yuav thauj cov tib neeg uas raug xiam raug ploj raug tuag los seb mus saib seb leej twg tus tsis paub tuav npe li, nej cov txiv lossis yog nej cov hluas nraug lossis yog nej cov tub cov kiv na, nej mus nyob pem tos ib pliag saum no yuav los na. Peb nyob pem tshav nkoj tos ces nkoj rwg ntxiag pug saum cov qab huab los lo nkaus tom tshav nkoj ces nkoj khiav yeev los mus nres kiag ces lawv yeej qhwv ib tug ib tug rau cov ntaub zoo zoo lawm ces lawv sau npe hais tias tus npe hu li no puas muaj txheeb ze tuaj tos, puas muaj niam txiv tuaj tos. Ces quaj khawm nkaus xwb, tus tias yog li tus twg tus no npe hu li no, nws nyob li no, thaum li no nag hmo peb mus ua tsov rog sib ntaus sib tua tag sim neej lawm muab tau los ntawm no, niam txiv hu li no lossis nws tus poj niam hu li no no ces lawv rub zog los quaj khawm lias rau xwb. Ces thaum ntawd hais lus lawv yeej tsis teb, hais lus yeej tsis hnov lawm mas zoo li no mas thiaj txhawj xeeb ua luaj thiab nco koj tag npaum li. Es koj txawm yuav mus tiag tiag li es yuav ua li cas ntxiv mas? Muab xav txog tej xwm txheej li no mas sim neej no los tsis xav hnov thiab yeej tsis xav pom li lawm. Ces Nuj Ntxiag thiaj tias koj txhob txhawj mog. Yog hais tias tiam no lub ntuj pub wb los sib yuav, pub wb los ua niam txiv txij nkawm, kuv txawm mus qhov twg los kuv yuav rov qab los. Ho yog lub ntuj tsis pub wb los ua txij nkawm, tsis pub wb los sib yuav, pub wb los sib paub xwb, los sis yog wb los ua txij ua nkawm lawm tsis tau nyob ua ke li, tsuas yog los ua txij ua nkawm nyob ib pliag ntshis zoo li cov pa ua ntawm qhov ncauj xwb ces yuav tag mus, koj yuav mus koj, kuv yuav mus kuv. Qhov ntawm no ces kuv txawm mus los yeej li, kuv txawm nyob los yeej li. Tsam no lub ntuj ua tsov teb ua rog lawm, kuv tsis mus los yeej tsis tag, ces kuv yuav tau mus mog. Ces ob tug sib tham li no ces lawv hu kiag tuaj ces kom cia li mus tsuag tsuag xwb, tsov rog loj li loj lawm, koj tsis mus yeej tsis tag li, koj mus zaum no na txog koj lub caij lub nyoog txog koj sem mus lawm ces Nuj Ntxiag tig loo xub ntig hais tias koj nyob ne, hauj lwm tuaj lawm. Hnub no tsis mus los hauj lwm tuaj lawm, nyob tsis tau lawm ces kuv nyob rau ntawm txoj lub luag hauj lwm ces kuv yuav tau mus lawm, tiam sis mas hais no rau koj na, Paj Ntshis koj nyob tsis tsim txiaj, koj nyob ua siab zoo zoo, koj nyob tsis txhob mus ntxiv khaub ncaws, tsis txhob mus txiav taws, tsis txhob mus ua tej yam hauj lwm nyuaj nyuaj, es koj thiaj li pom kuv na. Yog koj yog kuv nplooj siab hlub, yog kuv mus lawm koj mus txiav taws, koj mus ua tej yam hauj lwm siv siv zog lossis yog koj mus ntxiv khaub ncaws, ces xyov koj puas yuav pom kuv li na. Thaum koj pom los ntshe koj hais lus, kuv tsuas yog pom kuv los ntshe kuv yuav tsis teb koj tej lus thiab, ntshe koj yuav tsis zoo li qub wb sib tham li no li los. Es koj nyob tsis tsim txiaj ua zoo zoo kuv mus lawm no ces tig hlo xub ntiag pais lawm. Nkag nplho tom Nkoj ces Nkoj ya plaws rau puag nruab huab lawm ces Paj Ntshis ua ntsej muag ntshau qab ntshov, lub me siab tu siab nrho hais tias, ab, lawm ces xyov lauj. Yog hais tias mus khwv nyiaj khwv txiaj lossis yog mus ua ib yam dab tsi mas yuav muaj lub siab tos li 80% txoj kev zoo, tiam sis yog mus ua tsov ua rog sib ntaus sib tua, hnub no nws mus lawm, xyov nws yuav los tsis los li lauj. Los txog tsev, Paj Ntshis los txog tsev, Paj Ntshis thiaj li los ua ib phaj tswm ciab de ib co paj ntoo rau hu lub ntuj, hu lub teb hais tias, lub ntuj thiab lub teb, hnub no Nuj Ntxiag yog tus neeg kuv hlub, nws mus tom tshav tsov tshav rog lawm, mus sib ntaus sib tua lawm, nej nrog pov hwm. Nyob qab zeb qab ca los nej pom, nej nrog pov hwm. Nyob nruab hnub hmo ntuj, nyob qhov twg sib ntaus sib tua los nej nrog pov hwm rau kom nws mus txog chaw rov los txog tsev kom rov qab los ntsib kuv dua. Ces hlawv tswm ciab thov ces nim no Paj Ntshis niam thiab txiv lawv hais tias, Paj Ntshis, koj cia li mus ua hauj lwm mas koj pheej nyob dab tsi los tsis mus li. Mus txiav taws na los tsis mus li, nyob hauv txaj xwb, sawv los noj mov ua zaub ua mov xwb, kuj pub qaib pub npua. Niam lawv hais tias, Paj Ntshis, cas koj tsis tsuav zaub npua li? Tsis tsuav li, kuv yuav tsum nyob li no, kuv yuav tsis tsuav zaub npua. Kuv niam, tsis yog kuv yuav tsis pab koj, tiam sis lub sij hawm no txog lub sij hawm kuv caiv lawm, kuv yuav tau caiv. Khaub ncaws los kuv ntxhua, tiam sis kuv khaub ncaws ntuag kuv tsis ntxiv, taws los kuv yeej tsis nrog nej txiav, kuv caiv lawm. Ho zaub npua los kuv yuav tsis tsuav, tej yam hauj lwm twg yuav ua, tw riam tw txuas lwm yam, ces kuv tsis ua. Tiam sis kev ntxuav lauj kaub tais diav rau mov noj, noj mov tej no ces kuv yeej ua kuv niam, koj tsis txib los kuv niaj hnub ua kuv yeej paub. Tiam sis yuav kom kuv los mus ua hauj lwm txiav dej txiav taws, mus ua tej yam tsuav zaub npua, mus li xaws khaub ncaws los mus ua tej yam no ces kuv niam koj zam txim pub kuv thiab. Vim rau qhov tias kuv tus hlub nws mus tom tshav tsov tshav rog lawm ces kuv yuav nyob thov lub ntuj pov hwm, yuav tsis ua ib yam dab tsi, ib lub ntsis nroj los kuv yuav tsis de, ib tug khaub los kuv yuav tsis lov li, saib puas yuav muaj txoj hmoo kuv tus hlub rov qab los kuv thiaj li caiv kuv niam es koj nkag siab kuv thiab. Nws niam thiaj teb tias, Paj Ntshis, koj nim ua npaum koj dua luag, xyov luag puas hlub koj a. Lawv txawm hlub thiab tsis hlub los kuv niam, kuv txaus siab ua txoj kev zoo pub rau tus neeg kuv hlub lawm ces kuv yuav ua zoo txhua yam pub rau tus neeg kuv hlub. Es koj niam los ho zam txim pub kuv thiab, tsis yog kuv tsis pab koj, kuv yuav pab koj xwb. Vim qhov Nuj Ntxiag yog ib tug thawj tub rog, nws yog ib tug tiv thaiv sawv daws yim tam haiv lub neej txoj sia nyob rau ntawm no, yog tsis muaj nws tuaj luag tus neeg lim hiam tuaj caij tsuj, thaum ntawd peb yuav noj nyob li cas mus. Ces cas peem tej nom tej tswv kom nws mus lawm ces nws tau mus lawm. Es kuv thiaj li caiv txhua txhua yam seb puas yuav muaj txoj hmoo pov puag tau rau nws na. Ces lawv mus sib ntaus sib tua los ob peb hnub peb hmos, nim no nyob hauv nplaim taws xwb lauj. Av mas qhov taub av mas txhub tag, muab rab hlau uas khawb khawb qhov taub ntawd, rab hlau ntawd lawv ua tuaj ib tug kub thiab. Koj muab nws qoj tsuag tsuag ua li rab xuab yawm yawm av kuj tau, koj muab nws qoj kiag ua rab hlau los kuj tau. Hauv ua tus hniav hlau, ho sauv ua tus kub, muab tus kub qhau kiag rau tod lawm koj tsuag tsuag lub ntawd rau rau los yog rab hlau tsis tuaj kub, koj muab tus kub tsa hlo qoj kiag rau los rab hlau ntawd nws kuj muaj kub, tus kub ntawd yog tus khawb pob zeb. Tej qhov muaj pob zeb ces koj muab tus kub ntawd khawb, ho yog hais tias tej qhov av ces muab tus hniav khawb thiab hu. Ces lawv muab rab hlau, hu hlau ntawd mas lawv hu rab hlau thaj, rab xuab khawb qhov taub no. Ces lawv sib tua tau peb hnub peb hmos lauj, ces Nuj Ntxiag thiaj li hu xov tooj rov qab los rau tom qub qab hais tias, sib tua hnyav dhau lawm na, tsis tau li lawm, cov neeg los kuj tuag coob lawm ces yog hais tias tsis muaj cov tuaj pab ces yuav rov qab lauj, tso plhuav rooj teb no rau mab dub suav doog tso tsis tuaj ntxiv lauj no ces lawv thiaj tias yog tsis tau lawm lauj, heev dhau lawm ces rov los. Lawv thiaj li mus tos Nuj Ntxiag lawv rov qab los ces Paj Ntshis lawv tias Nuj Ntxiag lawv yuav los na, tag kis no mas Nkoj mus tos lawv los lawm na. Ces Paj Ntshis mus nyob tom tshav Nkoj tos ces cov neeg tuag lawv muab tau tib si rau Nkoj thauj los. Thauj loo tus los lawv hais tias tus no lawv quaj puag lias lawm, tsis txawj pom Nuj Ntxiag li. Nuj Ntxiag tus thawj coj uas coj pab neeg ntawd mus ua tsov ua rog ces Nuj Ntxiag tus los tom qab kawg nkaus. Paj Ntshis mus sawv tom tshav Nkoj tos tshais tsis noj li hais tias tag kis ntawd yuav los. Los kiag lub nkoj ya plaws los tsaws kiag ib thiauj thau cov neeg, tus twg los thau cov tuag ua ntej xwb xwb li, cov ciaj tsis tau los li. Ces lub nkoj ya plaws rov qab mus lawm ib pliag lub nkoj rov loo los, thauj kiag cov ciaj xyaw cov tuag los thiab. Ces lawv mas quaj ntshoo nrooj li cov muv xwb, cov neeg tuag lawm tsis yog tuag ib tug, tuag coob li coob. Mus lawm plaub tsib puas leej, rov los ib ob puas leej xwb, tuag lawm ib nrab nkaus. Ces yog li no Nuj Ntxiag, tus hluas nkauj nws hlub Nuj Ntxiag heev ces lub ntuj kuj pov hwm. Nim no kom zoo tshaj plaws thiab, kuj tsis raug mob kuj tsis li ces, tos los nkoj los muaj xya yim thiauj nkoj lawm, tsis pom los li lauj, lub ncauj tsis hais los lub siab quaj duj thi li lawm. Ces yus yog ib tug hluas nkauj xwb yus kuj tsis zoo mus nug tej nom tej tswv hais tias, es Nuj Ntxiag ne yuav los los tsis tau, tsis zoo nug li, tsuas yog nyob ntawm lub tshav nkoj tos, ces saib lawv thau saib thiab puas pom Nuj Ntxiag lub ntsej muag ua luag ntxhi xwb. Ces zaum no lub nkoj yog zaum thib cuaj uas lub nkoj mus cuaj thiauj nkaus ces lub nkoj thiaj mam los zaum thib cuaj. Tawm plaws npem npoo roob ces hnov lawv tshaj paj taub hais tias zaum no lub nkoj los ua zaum kawg tsis muaj neeg tom qub li na, tom tshav rov tshav rog los tag li lawm, muab lub uas phwb thij ntawd tso tseg rau mab dub suav doog lawm na. Ces ntsia ntsoov lub nkoj npauj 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 los tsaws ntua tus zog pam av ya ncaj ntshis. Saib kiag qhib plho lub qhov rooj na has ua cas lawv tawm zom zaws, pom dheev Nuj Ntxiag tawm plaws los tib tug phaub av tag ntsis qhov muag tsis nco ntxuav ho, nim no phaub av tseem ev rawv rab yaj phom los. Hwj txwv kuj tsis nco chais mus tau li no ob peb hnub ob peb hmo lawm, tsov rog sib tua tau peb hnub peb hmo mov tsis tau noj ib lub li. Ces nkoj ya mus pov mov, thauj mov mus pov mov siav lawv noj xwb. Ces Nuj Ntxiag mas yog ib tug neeg tuaj hwj txwv thiab ces hwj txwv paug av tag ntsej muag mas npaum nkaus li cov mus ua laij liaj nyob nram pas av liaj xwb. Ces Paj Ntshis thiaj li pom dheev hais tias, Ob, Nuj Ntxiag los lawm lauj. Paj Ntshis thiaj li tua ya tom no mus khawm nkaus, muab Nuj Ntxiag hnia kiag hais tias, Nuj Ntxiag, sim neej koj lawm tas no, kuv yuav koj lus thiab ua raws li koj hais thiab. Nim no zaub npua los kuv yeej tsis tsuav, txhoov nqaij teb los kuv yeej tsis txhoov, tiam sis hnub no rov qab pom koj los lawm mas kuv zoo siab tshaj plaws li. Koj puas paub hais tias koj lawm ces kuv ces yeej ua tus neeg mob thiab txhawj koj tsis txhawj. Sim neej no mas ua npau suav los yeej thov lub ntuj pov hwm, ua neej nyob los yeej thov lub ntuj pov hwm koj, koj tsis mus saib saib mas. Tos kuv lub txaj pw kuv yeej hlawv tswm ciab thiab thov lub ntuj pov hwm koj tshaj plaws li kom koj rov qab los. Zaum no los lawm pom koj lawm mas zoo siab tshaj plaws li, zoo siab tiag tiag li. Ces nim no Nuj Ntxiag thiaj li txhawj txhawj, tej zaum li ntawd lub ntuj thiaj tseg kuv rov qab los pom koj thiab rov qab los hlub koj na, tsis yog li ntawd ces ntshe koj saib na, los pes tsawg thiauj nkoj los koj tsis pom hais tias peb mus lawm 500 tawm leej no, tuag lawm 250, tuag ib nrab tseg ib nrab rov qab los xwb. Npaum li no peb thiaj tso plhuav ntsuj toj ntawd tsis mus lawm, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Ces dhau plaws qhov ntawd mus tom qab ntawd, Paj Ntshis thiab Nuj Ntxiag nkawd twb tsis tau ua tshoob li, tseem yog ua hluas nkauj hluas nraug vim rau qhov hais tias kam tsov kev rog ntxhov quas nyo, sib ntaus sib tua ntxhov quas nyo li, ces lub siab los dai dhuam rau tus neeg hlub thiab. Yuav mus tom ntej los tom qab ntxhov siab nyo, nyob tom qab los tom ntej ntxhov siab nyo, ua yam twg los kuj tsis tsheej. Nuj Ntxiag thiaj li hais rau Paj Ntshis tias, Paj Ntshis, zaum no tsov rog lawj heev lawm, tej nom tswv los yuav kom kuv mus, mus mas nws muaj txoj kev zoo li no, zaum no lawv tau txib thiab lawv tau qib txam. Lo lus Hmoob hais tias qib txam, lo lus Nplog hais tias kham xaj. Lawv tau txais kham xaj ntawm lawv cov hlob kom kuv mus nyob paj cas kas los paj cas thij rau ntawm phwb thij pas mas li ib lub hlis mus rau peb lub hlis mas kuv thiaj tau rov qab los tsev. Yog hais tias lo lus lawv kham xaj tuaj, lawv qib txam tuaj mas lawv yeej hais tias ib ces yog yeej, ob ces yog tuag xwb. Tsis khiav rov qab li, tsis swb lub roob no thaj chaw no tsis pub swb li lawm. Ces kuv yuav mus nyob, txawm lawv yuav tuaj coob npaum li twg los yog kuv tuag lawm ces thiaj tag, yog kuv tsis tuag ces nim no kom yeej xwb, kom tau nyob xwb, tsis tso tseg li no ces kuv mus. Ces ub yuav koj mus tau ib thiv ntau xwb, yog ob thiv xwb kuv twb nco koj npaum li no, es zaum no koj tseem yuav mus li ib lub hlis thiab peb lub hlis no yuav ua li cas? Ces Nuj Ntxiag pais kiag ces ub, tsov rog loj lauj, sib ntaus sib tua ces raug Nuj Ntxiag tuag lauj, ces lawv muab tsis laib li lauj. Pais tsawg lwm los mab dub suav doog coob heev lawm muab tsis tau li, tuag rau pem. Nuj Ntxiag yog tus coj ces Nuj Ntxiag tuag rau pem lawm ces mus muab zaum twg los muab tau peb hnub kuj mus muab tsis laib, tua tsis yeej li. Ces hnub thib plaub ces lawv thiaj li hu nkoj ces nkoj thiaj tuaj pab tua, ces nkoj tuaj mus pab tua pov poob pob loj rau ib cheeb tsam ntawd thiab nkoj nyob saud khoo ces lawv thiaj nce mus muab. Ces lawv thiaj mus muab tau Nuj Ntxiag ces twb tau plaub hnub lawm lauj, ces Nuj Ntxiag twb tsav tsav o o lawm, lwj lwj lawm. Ces lawv tua raug Nuj Ntxiag teb ntawm log siab ces cov siab ntsws tawm tag nrho. Ces Nuj Ntxiag thiaj li muab Nuj Ntxiag qhwv ces lawv thiaj li hu xov tooj los rau nram chaw hais tias hais rau Nuj Ntxiag cov niam cov txiv thiab tej txheeb ze tuaj mus txais tos Nuj Ntxiag lub cev ntaj ntsug. Nim no Nuj Ntxiag tuag lawm na, es muab tau Nuj Ntxiag los lawm. Ces lawv tuaj mus hais hnov ces lawv tuaj mus hais kiag xov rau uas Paj Ntshis tias Paj Ntshis lauj, koj mus tos Nuj Ntxiag txhia niaj los txhia zaus koj mus tos es yuav pom nws lub me ntsej muag luag ntxhi txawm zoo li cas los me lo lus thiab tej me plaub muag plaub txwv txawm yuav tuaj li cas los koj yuav pom nws los nrog koj hais lus tias zaum no ces koj yuav pom nws lub ntsej muag daj tseem xyov yuav dub los yuav doog yuav xiav los yuav ntsuab xwb. Ces koj yuav hais li cas? Ob yog Paj Ntshis hnov kiag cov lus no ces Paj Ntshis hais tias dag los yog tiag? Tiag tiag li, hais tias ib pliag lawv thauj Nuj Ntxiag los Nuj Ntxiag tuag lawm no, thauj Nuj Ntxiag los koj saib no. Ces Paj Ntshis cia li pis loo lawm lauj, ces lawv muab zuaj zuaj, lawv muab zaws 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 zaws, ces thiaj xeev rov qab los. Thiaj tias xeev rov qab los lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj, koj puas xav pom tsuag tsuag los lawm no, lawv hais los lawm tias tsis tau txog xwb no ces lawv thiaj li ib pliag Paj Ntshis thiaj li nyob nyob Paj Ntshis thiaj li muaj zog ces lawv tias mus lawm, peb mus nyob tom tshav nkoj tos lawm. Lawv mus nyob tom tshav nkoj tos ces lawv thau hlo Nuj Ntxiag ua tus ua ntej ntag. Thau hlo tias tus no yog Nuj Ntxiag na, nej leej twg yog niam yog txiv yog kwv los tij los txais lauj. Tib tug thau hlo los ces tib tug ntsuab xiab o w hov, lawv tua raug ntawm lub log siab ces cov siab ntsws yeej ntsoog tag ces cov siab cov ntsws yeej tawm lawm. Ces lawv txais nkaus los rau hauv no yeej muaj ib lub tsheb nyob hauv no tos thiab. Txais nkaus los rau hauv no xwb ces lawv tias tus no Nuj Ntxiag na no ces lawv quaj zawm pis zaws ces Paj Ntshis thiaj li nce hlo rau saum lub tsheb. Paj Ntshis thiaj li muab kiag cov ntaub uas lawv yeej qhwv ntaub zoo zoo, pav ib tug ib tug qhwv ntaub zoo zoo. Daws kiag saib saib kiag lub ntsej muag yog Nuj Ntxiag lawm tiag. Quaj vau lias twb tsw tsw lwj lawm, teb tug twb lwj lwj ho ntsej muag twb dub dub lawm. Tiam sis nco nws dhau lawm ces tsis hnov tsw lwj li lawm, quaj kiag vau lias rau ntawm nws lub me ntsej muag los tsis hnov nws hais lus li lawm. Ces lawv muab thauj kiag los txog ntua tom, lawv muaj ib co niam no uas maum es lawv tu thiab ntxuav cov tib neeg tuag li no, coj los txog tom qhov chaw ntxuav es lawv yuav muab tu zam thiab lawv yuav muab nws tu zam nkaug tshuaj rau kom nws txhob lwj lwj heev thiab lawv yuav muab nws ntxuav. Cov ntawd lawv yeej muaj ib qhov chaw ntxuav zoo zoo nyob tom no. Ces lawv thiaj muab nws thauj kiag los rau tom qhov chaw ntxuav ces lawv muab ris tsho hle tsuag tsuag tag nrho ces lawv muaj kiag ib co tshuaj ntxuav ntxuav kiag rau. Ces lawv muab nws kho kiag ris tsho rau hnav. Thaum muab nws daws kiag daim ntaub thiab nws tej ris tsho los ntshav, tej ntshav ntawm tej los yeej los ntshav tag lawm tiam sis lwj lwj. Ces lawv muab nws ntxuav kiag. Ces Paj Ntshis saib zoj, ces Paj Ntshis saib zoj tej me siab tej hauv siab tej raug ntsoog tas lwj tag, tej me tes taw tuag ntxhais dawb paug, ho tej me ntsej muag ces ntsuab tag lawm. Ces quaj npaum li twg quaj quaj qab txhaws lawm los tsis tau, tsis hnov nws hais lus li lawm. Txoj me kev sib hlub, txoj me kev sib nco, nco nco ua mob tag, tshua tshua tsis pom qab mus ua dab tsi tag li lawm los tseem tsis tau txais txoj me kev hlub thiab. Ces Nuj Ntxiag, lawv muab Nuj Ntxiag coj los ua nim no vib thi peb hnub xwb ces lawv muab hnub plaub lawv muab Nuj Ntxiag coj mus pov tseg. Paj Ntshis quaj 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 txog hnub yuav mus ces Paj Ntshis yeej quaj dais lias, Nuj Ntxiag lwj lwj los Paj Ntshis yeej quaj dais lias li. Kom coj Nuj Ntxiag mus lawm ces kom coj Paj Ntshis mus thiab. Paj Ntshis nyob los nco Nuj Ntxiag dhau lawm ces kom ob leeg mus. Ces lawv muab Paj Ntshis txhom kiag zij kiag cia, ces lawv kwv kiag Nuj Ntxiag coj mus faus lawm. Ces Paj Ntshis quaj tau peb hnub peb hmos tsaug zog lawm, quaj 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 tsaug zog kus lawm, tsim dheev rov qab los txog xav txog thaum Nuj Ntxiag los tham lus thiab nws tej me nyiaj hli nws lav tau nws muab rau yus tag nrho, txhua yam nws yeej ua zoo rau yus tag nrho. Mus lawm, dua rhe hauv yus lub siab mus lawm. Ces zaum no mus lawm ua cas los tsis zoo li zaum qub lawm. Ces quaj tau peb hnub, quaj quaj qhov muag o tag, tsis noj mov yuag kiag ib thawj. Ces Paj Ntshis niam thiab txiv thiab lawv thiaj hais tias koj txhob quaj quaj, mam li nrhiav tus hlub rau koj. Ces thiaj li muab Paj Ntshis niam thiab txiv lawv thiaj muab Paj Ntshis coj ntawm lub teb chaws ntawd khiav rau ib lub teb chaws deb lawm thiab, kom Paj Ntshis los Paj Ntshis tsis txhob nco. Ces ho los txog rau ntawm lub teb chaws uas niam thiab txiv nkawd khiav los nyob ntawd, ces pho di ho los pom uas Nuj Ntxiag tus npawg. Nuj Ntxiag tus npawg mas nws kuj tuaj tuaj hwj txwv zoo li Nuj Ntxiag thiab, tiam sis yog tus neeg me zog thiab tus neeg zoo nraug tsis npaum li Nuj Ntxiag. Ces tus npawg ntawd thiaj tuaj pom Paj Ntshis ces thiaj tuaj tham Paj Ntshis ces thiaj yuav Paj Ntshis coj mus hlub lawm. Paj Ntshis lub kua muag thiaj li tu hnub ntawd, nco Nuj Ntxiag thiab los tsuas yog ua tus me dab ntub npau suav mus pom lawm xwb, ho yeej tsis pom Nuj Ntxiag lub ntsej muag los luag ntxhi li qub ib zaug li lawm. Ces thiaj li ua ib siab tswj ntho lub siab hais tias tus neeg uas yus hlub tshaj plaws ces yus tsis tau yuav, tus yus kuj nyiam thiab tha ma das tus ntawd yog tus yus yuav lawm ua ib siab nyob raws li txoj kev ntshaw thiab nyob raws li txoj kev chim. Chim lawm ces lam nyob nyob lam yuav mus lwm tus los tauv yus lub kua muag thiab rau yus lub siab chim, tiam sis tus neeg yus hlub tshaj plaws ces tus ntawd yeej tsis tau li lawm, tsuas yog yus hlub tshaj xwb. Ces zaj kwv huam ntawm no thiaj muaj li ntawm no los xaus li no. Nej tej phooj tej ywg ib tsoom npoj yag tsev tej nkauj tej muam tej tub tej ntxhais tej txij tej nkawm, yog hais tias nws mus khwv nyiaj rau yus lawm xwb, yuav tau fi yeem pov nws mus los txog mam paub, nws mus khwv nyiaj khwv txiaj, nws mus deb deb ib lub ntuj rau ib lub ntuj. Yog hnov zaj kwv huam ntawm no lawm, yus tus hlub yus tau yuav lawm, yus yuav tau hlub hlub yus tus hlub, txawm yog nws mus khwv nyiaj nruab hnub hmo ntuj los yus txaus siab hlub nws ua zoo zoo tus nyuag qaib nyuag npua xwb, yeej meem nrhiav los pov hwm tua tseev nws tus ntsuj plig. Nws mus lawm los yus yuav taws tswm ciab paj ntoo hlawv chab pov hwm rau nws kom tej ncej dab ncej qhua pov hwm nws, nws mus txog chaw rov los txog tsev. Es yus tus hlub yus thiaj li pom lub me ntsej muag luag ntxhi nws lawm, yus nco nco nws nyob hauv yus lub siab los nws rov qab los hais tias los lawm lauj, ya nkoj los rau nim no nram Npas Nkauj Koom Thej lawm lauj no ces ib nyuag pliag xwb los ib nyuag hmo tag kis xwb ces koj tuaj tos kuv nram Npas Koom Xaus tsheb no ces twb tuaj mus tos lawm ces twb pom nws tawm plaws lub me ntsej muag luag ntxhi dawb paug rov qab los nrog yus ua ke. Ces thiaj li muab piav ua ib zaj kwv huam no pub rau nej tau mloog ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Yog li ntawd, zaj kwv huam piav los tso tseg li no, peb mam sib cog mloog rau lwm zaj ntxiv mus nawb.